svæðinu frá Siglufirði til Bakkafjarðar eru 13 sveitafjölug með leiðlega 29.000 íbúa sem eru 9% af íbúafjölda landsins. Á fimmtudögum í vetur ætlum að flakka svæðið og kynnast því sem það hefur upp á að bjóða. Á svæðinu má finna 40 fjölbreytt söfn og setur af ýmsum toga, en þau eiga hug okkar allan í þessum þætti og þeim næsta. Svæðinu skipt í tvo safnaklasa, Eyfirska safnaklasan og þann Þingeyska, en Sif Jóhannesdóttir í forsvari fyrir þann Þingeyska. Já, söfn, setur og sýningar í Þingeyðarsýslu starfa saman undir merki safnaþings. Og ég hef svona verið að skoða hvað kannski svolítið sérkennir okkar svæði í safnamálum. Og ég held við erum með þetta klassíska, við erum með byggðasöfn, torfbæi, ýmislegt fleira. En það náttúran sem svolítið svona, kemur sterkt inn í okkar söfnum. Og kannski rýmar við það að Þingeyjarsýslunar eru þekkta fyrir mjög margar náttúruperlur. Og við erum kannski grunnstefi svolítið í sýningunni hjá okkur í safnahúsinu. Mannlíf og náttúru 100 ár í Þingeyjarsýslum. Það sem blandað saman mannlíf og náttúru. Og tengt í eina sýningu sem óvenjulegt. Og síðan erum við með fuglasafn, við erum með jarðskjálftasetur, við erum með gljúfrastofu sem gríðarlega flott sýning. Og þannig að það svona svolítið áhersla á náttúruna í okkar söfnum. Eitt af þessum söfnum sem heilla náttúruna fuglasafn Sigurgeirs við Mývatn sem opnað var haustið 2008 en það kennt við Sigurgeir Stefánsson sem var mikill fuglaáhugamaður en hann lést af slysförum árið 1999. Aðstandendur hans tóku höndum saman og reistu honum til heiðurs safnið en það hefði verið draumur Sigurgeirs. Safnstjóri fuglasafnsins Stefanía Stefánsdóttir en hún systir Sigurgeirs heitins. Jæja, þá erum við komin í fuglasafn Sigurgeirs hérna Já. Í Mývatn. Segðu okkur kannski, hvað erum við marga fugla hérna? Það eru svona 240 til 250 fuglar inni. Og hvernig setið þetta upp í síðan þeir eru með? Við byrjum sem frá sjófuglunum og höldum svo upp í landið endum til fjalla eða til heiða með fuglana. Hvaða fuglar eru helst hérna við Mývatn? Það eru endurnar og mófuglar, það svona 42 tegundir. Mm-hmm. Og þið fylgist náttúrulega með þeim hérna með kíkjum og... Já, ég sem sagt á hverju morgni fer ég út og reyna sjá sem flesta fugla og reyna skrifa niður hvern einasta degi. Hvern einasta dag? Já, allt árið kring. Og á mánudöðum þá teljum við hérna allt hérna á víkinni. Og ég skrifa það líka niður og sitja í tölvu. Þannig að þú ert alveg að rannsaka líka? Já, og svo líka erum við með að rannsaka þannig að við hérna göngum við svæði hverju hérna voru og hérna teljum hreiður sem flórgoðingir. Og hérna rannsökum það og setjum inn í tölvu og sendum svo áfram til rannsóknar. En ef við skoðum til dæmis hérna, hérna erum við með toppönd. Já. Hvernig er þetta sett fram? Hér semst er nafnið af fuglinum. Þetta er semst vatnafugl af andætt. Hér er semst dvalatímalína. Þessi fugl semst allt ár á Íslandi, hann er semst mestu það sem breiðalínan er. Og hann er hérna yfir sumar sem gulliturinn yfir Íslandi. Mm-hmm. Og sumt að stofnum fyrir svo til Skotlands yfir veturinn hérna, maður sér það hérna dökki liturinn. Og svo eru einhver erlend heiti á honum þá hendilega? Já, það latnest og svo ensku og frönsku og þýsku og hérna dönsku og já. Og svo er nú eiginlega aðal málið? Það er að íta takkan hérna. Þá kemum blátt ljós og fugl til þess að ég veit hvað hann er startinska. Þá vitum við hvað það er. Já, þá vitum við hvað það er. Á fuglasafninu eru einnig stundar rannsóknir í samstarfi við náttúru rannsóknastöðina við Mývatn. Þá tekið á móti skólahópum sem hljóta fræðslu á safninu og að auki eru skipulagðar fuglaskoðunarferðir í nágrenninu. Þetta er náttúrulega ótrúlega fallegt húsnæði samt og fellur eitthvað eins og vel inn í... Já, arkitekti langaði þegar húsið fjallið sem best inn í umhverfið. Mm-hmm. Við megum ekki byggja hérna hvað sem er í sveitinni. Nei. Og alls ekki svona nálægt vatni líka. En hérna þessi sett svona þjónusturými og kíkjarnir. Já, og hérna líka margumennar skjár með fuglaefni í sem við getum farið að skoða því. Þú snertir þarna, já. Þetta er bæði íslensku og ensku og svo getur snert hérna. Hérna getur líka talað kúluskítin við fræga. Já. Nafnið kúluskítur komið til með þeim hætti að mývetskir bændur munu hafa þekkt hann frá ómunatíð fyrir þá sök að hann festist stundum í sílunganetum.
Þaðan er nafnið komið, því að gróður sem ánetjast kallast einu nafni skítur í sveitinni. Já. Og hana nú? Já. Og já, hérna svo kíkir sem fólk getur kíkt í. Já. Og hvað sjáum við til dæmis núna? Nú komið haust hjá okkur, þannig að það nú kannski ekki mikið... Jú. Maður sér það bara strax. Já. Þetta er voga gaman þegar allt sko kýrt á vatninu og ekki neinn gára. Þá alveg yndislegt að horfa á vatnið í gegnum kíkirana. Gleymur þeir alveg í þessu? Já, eiginlega stundum. Er fólk að koma að langa veg til þess að sko, sjá einhverja sérstaka tegundir? Já, margir að koma hérna, til að sjá húsöndin og straumöndin og hérna, hinnbrímann og svo leis. Og fólk er með ljósmyndavélar og vill ná þeim? Já. Mm. Helst. Og hvaðan fólk að koma síðan? Úr öllum heimshornum bara. Bara allstarað úr heiminum. Geturðu nefnt eitthvað dæmi? Suður-Kórea, hérna, svona til að Bandaríkjunum og Nýja-Sjálandi og bara alls konar löndum. Hlýtur það svona skemmt? Já, mjög svo skemmt. Við spurðum alla hvaðan séu. Söfn í Eyjafirði eru ekki síður fjölbreytt. Kristín Sóley Björnsdóttir fer fyrir Eyfirska safnaklasanum. Í Eyjafirði eru 22 söfn, hvorki meira en minna. Söfn setur og sýningar og mjög fjölbreytt. Og það sem er kannski líka svolítið skemmtilegt er að það er alltaf eitthvað að bætast við. Og þetta eru fjölbreytt söfn eins og ég sagði og mörg þeirra sem eru sérstök. Við erum með til dæmis þrjú skáldahús á Akureyri sem eru nonnahús, Davíðshús og Sigurhæðir. Allt sem sagt, skáldahús sem eru heimili skáldana og hafa einhvern tíma verið. Og fyrir utan það, ef við tökum fleiri svona hús sem að hafa eitthvað að gera með skáld eða persónur, þá erum við með Hraun í Öxnadal sem er Jónas Hallgrímsson. Við erum með Hús Öldu Halldórsdóttur í Hrísey og við höfum þjóðlagasetrið á Siglufirði sem er, var heimili séra Bjarna Þorsteinssonar. Þannig að þetta er að mörguleiti mjög einstakt, ekki bara fyrir landi heldur á heimsvísu. Það sem að við erum náttúrulega með flugsafn Íslands, við erum með mótorhjólasafna Íslands. Þannig að þetta er að mörguleiti svolítið skemmtilegt og er sérstakt fyrir Eyjafjörð og Eyjafjörðsvæðið. Flugsafn Íslands var stofnað á Akureyri árið 1999 en hlutverk þess er að safna, varðveita og sína muni sem tengjast flugi á Íslandi, sögu þess og þróun. Gestur Einar Jónasson er starfsmaður safnsins og eldheitur flugáhugamaður. Já, safnið náttúrulega stofnað fyrst og fremst bara af áhuga manna sko, fyrir flugi og fyrir því að varðveita íslenska flugsögu. Við höfum alltaf verið mjög háð flugi hér á Akureyri og Akureyringum þykir væntum flugi, þykir væntum flugvöllin, væntum flugvílar og það er svona það sem hefur verið gegnum gangandi hér á þessu svæði. Og svo var það bara menn sem voru áhuga samir þetta og kannski fyrst skal nefna Svanbjörn heitinn Sigurðsson sem nú nýlátinn. Hann vann gríðarlega mikið að undirbúningi og stofnun flugsafnsins hérna á Akureyri og það byrjaði hér í minna flugskýli hérna á svæðinu. Og síðan er þetta, já það var 1999, og síðan er þetta byggt fyrir flugsafnið 2006 og 7 á velmektar árum íslenskar þjóðars. og hérna erum við búin að vera síðan. En hvers vegna er mikilvægt að þetta er nú ekki eina svona samgöngum inn í safnið? Hvers vegna er svona mikilvægt að hafa þessi söfn? Já, sko, þetta er eina flug minjasafnið sko, sem eitthvað kveður að. Já, hugsaðir ef þetta væri ekki til. Hugsaðir ef þess að flugvélar væri ekki til. En þeir hefðu bara verið seldar í burtu eða rifnar eða grafnar eða eins og var gert. Hvað stæði við þá? Það er bara þessi virðing fyrir því sem já, forverar unnu að. Koma fluginu á legg og hvað hafa þið gert? Komið okkur í samband við umheiminn, það er það sem þeir hafa gert. Og þess vegna erum við hér að vinna því að varðveita þessa íslensku flugsögu. Það hafa allir einhvern áhuga á flugi, ja, flestir. Hvort sem það er flugi sjálft, flugvílar, ljósmyndir, saga, lyktin. Finnur lyktin þegar fólk er fyrir í gang?
það er svona, það er ýmislegt. Það hafa allir einhvern áhuga flugi og flugið er svo, það er raunin svo heillandi og skemmtilegt, sko. Þetta er svona bakteríja. Menn séast fá hana unga aldrei og hafa losni aldrei við hana. En við munum auðvitað ekki geta talað alla gripina hérna, þeir eru alltaf svo ótrúlega Jó, margir. Jó, ég ekki bara ekki það. En getur kannski nefnt okkur einhverja sem eru svona sérstaklega eftirtekta verðir? Sko, ég get, já, bara þegar við erum að tala svona um farþegarflug og upphaf þess, þá getur við nefnt hérna sko vél sem eins og fyrsta vél sem loftleiðir eignuðust, Stinson Reliant flugvél, sem er eins og loftleiða vél var svo fyrsta. Þetta eru ómetanlegi gripir og segja náttúrulega sögu þess þegar menn voru að byrja þennan business í flugi sko með 3 og 4 farþega. Nú ég flóði með 250 upp í 400 og ég vil upp í 800 manns í hverri ferð. En ef við tölum kannski vél sem að vekur mesta athygli, þá er þessi. Þetta er björgunarþyrla sem að hérna Landhelgisgæslan var búin að eiga í mörg ár. Slektist á við björgunaræfingu við Straumsvík. En hún hefur bjargað 250 mannslífum. Þessi vél. Fyrir utan sko alla aðra aðstoð sem hann hefur veitt fólki í sko í erfileikum að háska. Þannig að það allt löðrandi í sögu í hverju vél. Já, hingað hafa koma menn sem hafa bæði þurft á henni að halda og hún hefur bjargað og hingað hafa komið menn sem að unni við hana, læknar og fleiri og þeir eru að vera að segja manni sögur hvernig það var, þeir eru að vera að hífa hérna menn upp í sko vondum veðrum, sjómenn og slíkt og aðstaðan eða aðstöðu leysið. Þetta er gríðarlega merkilegur gripur. Hlýtur að vera svolítið sérkennileg og einstök tilfinning þegar fólk segir þetta er vélin sem bjargaði lífubínu, hérna var ég. Hér hefur komið fólk, þá mest kallar, sjómenn og þeir hafa komið beint inn og þeir hafa svona komið við hana. Já. Og ég hef séð menn fella tár hérna. Það er bara þannig. Já, það er bara svona. En hvað geturðu nú eiginlega sagt mér þessa hérna, þetta eiginlega rænir augað alveg strax? Já, þetta er mjög merkilegur gripur. Þetta er fyrsta svifflugan sem að er notuð og hér á þessu svæði. Ungu mennirnir sem höfðu áhuga svifflugi á þessum tíma, þeir kaupa tekningar og svona verkið í þetta og smíða þetta sjálfir. Og síðan byrjar að svífa og þetta er 1937 og margir af sko elstu flugmönnum og flugstjórum, bæði lífandi og látnum, þeir byrjuðu sinn feril á þessu hérna. Og krakkar eða strákar voru aðalega þá, þeir byrja að fljúga þessu 14 ára gamlir. Þetta er nú ekki mjög traustvekjandi fyrir 14 ára börn. Já, svona var þetta. Og þessi var skotið upp með teygju til að byrja. Strekktu þeir út og... Vondur svo heim fyrir kvöldmann. Já, en hugsaði þeir, ég er búin að spurja mömmur og pappa sem að hérna koma, sko, með unglinga með sér. Ég spurði, myndirðu leifa krökkunum þínum að byrja svifflug 14 ára þessu? Ég hef ekki enda fengið já. En á þessu byrjuðu menn. En hvað geturðu sagt okkur þessa? Þetta er bara klassík. Þetta er 43 módela flugvél og það var haldið upp á 70 ára afmæli hennar núna fyrir skömmu. Og það var þetta ekki sérri, alveg svo í afmælisveislum 70 ára kvenna. En þetta er algjör klassík, þetta er mjög gömul hönnun. En þetta flýgur alltaf eins og engill og þetta er svona flugvél sem að já, flestir eldri flugumenn hafa flogið og mönnum þykja vænt um þessa flugvél og hafa gaman að því fljúinni. Flýgur hægt og svona hrekklaus, yndísleg Piper Cub. Margir læst á hana? Já, margir, ég læra það svona. Og mjög, mjög margir sem hafa læst á svona. Gullfaxi? Já, þetta er gull. Þetta er fyrsta þota Íslendinga. Kemur hingað til lands júní, 24. júní 1967 og þjónaði Íslendingum á samt sko fleiri svona vélum. Lengi og síðan var hún seld í pakkaflug, svona fraktflug og eftir að henni var lagt þar þá voru góði menn sem komust í þetta og hún var kipt og síðan var hún höggvin, flugstjórnarklefin höggvin frá að hann var fluttur til Íslands. En þetta er fyrsta þota Íslendinga og stór hluti Íslendinga hefur áraðlega flogið í sæði flugvél. Svona í leigufríði til sólalanda og þess áttar. Já, hún var sérstaklega smíðu fyrir Íslandir, flugfélagi Íslands
og hún var sérstök á allan hátt. Það voru sérstakar innréttingar í henni, það voru klæðningarnar innan á veggjunum voru með myndum af svona íslenskum búskaparháttum, fólk að raka, konur að strokka og eitthvað svona menn með orval, já. Og þetta var náttúrulega sem að rifið og tætt og sætum hent og svoleiðis þannig að það var ekkert eftir afinni nema í rauninni bara skrokkunin og grindin, sko. En þetta er ómetanlegt að hafa. Safna er náttúrulega að safna, skrá, varðveita og miðla. Miðlunarhlutverkið er afskaplega stórt og mikið og kannski það sem er svona, þetta mest sýnilegt. Já, eða það sem fólk sér og svo svona þetta sem er svo stór hluti af sko, starfis að formlega safna, þetta það að safna munanum okkar til að varðveita og til framtíðar, er kannski ekki mjög sýnilegt almenningi. Allt þetta starf sem fer fram í geymslum og forvörslu og skráning og öllu því. Og mikið náttúrulega yfir vetratíman þegar ja. Er minni opnunatími, sko. Ja. Og síðan það fræðsluhlutverki sem ég held að það sko tvö hlutverk sem ég finnst voru efla svo mikið. Það annars vegar sko fræðsluhlutin, að reyna að tengja sem flestum skólastigum, sjáum fullorðinsfræðslu og tengja sig út í samfélagið. Og síðan þetta sem að snýra ferðaþjónustunni, sem er náttúrulega mjög aðkallandi eftir sem ferðamönnum fjölgar, meira áherslu á vetraferðamennsku, þeim er mikilvægur að verða söfnin því tilliti. Mikil uppbygging í ferðaþjónustu hefur óhjákvæmilega áhrif á menningu og safnaflóru sem virðist vera í sífelldri uppbyggingu. Á Dalvík er til að mynda nýtt fyrirtæki sem tengir saman fyrirhugaða sýningu og kaffihús Bakkabræðra. Góðan daginn, held að hana. Þú voru að fá kaffi með mér. Gjörðu svo vel. Við hittum Kristínu Aðalheiði Símonardóttir á nýlegu kaffihúsi á Dalvík sem kenntir við bræðurna, Gísla, Eirík og Helga. Segðu við kannski til að byrja með hvernig kveiknaði þessi hugmynd um sögusetu Bakkabræðra? Hugmyndin er svo að vinna með sögu Bakkabræðra og festa þá hérna í Dalvíkurbyggð. Og það hafa jú margir ásælst á en nú eru þeir fastir við eigum þá og ætlum að hafa þá hérna. Og nýta þjóðsögur Bakkabræðra á sviði ferðaþjónustu og fræðslu ferðaþjónustu. En hvað er það sem er eiginlega svona heillandi við Bakkabræður? Mér finnast sögurnar bara svo skemmtilegar og ég hef alltaf hérna lesið þær og las þær fyrir börni mín, ég ólst upp við þessar sögur sjálf og svo er bara svo gaman að þeir eru frábakkaði Svarfaðardal að nýta sér það á í tengslu við, eins og ég segi, fræðslu og menningatengda ferðaþjónustu. Áttu þér eitthvað svona eftirlæti sögu Bakkabræður? Sagan fótlaugina, þegar þeir rugluðu saman fótunum. Mér finnst hún ég gæti valið hana sem uppáhaldssöguna, enda lét ég teikna hana hérna á vegginn aftur við okkur. Já, þá sátu þeir og rifja hana upp aðeins. Já, og þeir sem sagt fóru í fótabað og þeir gátu síðan ekki stíð upp úr lauginni eða fótlauginni vegna þess að þeir vissu ekki hver átti hvaða fót. Og það var ekki fyrir en að förumaður kom að hann gat slegist af sínum í leggina og þá var hægt að finna út hver ætti hvaða fót og gátt stíð upp úr. Krakkar hafa ægilega gaman að þessari sögu. Og það er til dæmis eitt sem hægt væri að vinna með börn og leikskóla krakka kannski að bjóða hann að fara í fótabað og er möguleikja að rugla saman fótum. Þessar sögur að þetta sé hafi verið til og getur verið að Bakkabræður eigi sér samferðamenn annars staðar. Hvort þetta eru allt að upplagi sömu sögurnar eins og til dæmis bara Málbúðin í dönsku er bara búið að hérna, yfirfæra þetta í annan búning. Og í þessu rými sem að kaffihúsið er sjáum við fyrir okkur og munum opna hérna sögusetur ofan í kjallara og upp á lofti. Og það vantar nú eiginlega ekkert efniviðin hjá ykkur. Nei, við eigum dálítið mikið af dóti sem að ég segja sér allt saman fjársjóður og hérna gríðarlega mikilvægt að halda í og alls ekki að farga.
og við höfum alltaf lagt áherslu á það að varðveita svona gamalt dót og það nýtist svo sannarlega núna þegar við erum að stíga fyrstu skrefin í því að koma upp þessu sögusetri. Geturðu nefnt kannski svona 2-3 hluti sem að eru í miklu eftirlæti hjá þér? Það er náttúrulega allt gamalt og það er engin takmörk fyrir ég, bara að sé gamalt þá varðveita og passa það og ég held að dótið okkar sé einum 6 geymslum hérna í Dalvíkurbyggð og það sem að er vel geymt og varðveitt þangað til að við höfum not fyrir það. En hérna á veggjum og í gluggum þar hanga til dæmis búningarbakkabræðra. Þeir eru reyndar ekki mjög gamlir en það búa hann á sömu áða búninga og síðan eru hérna trékassar og ýmis áhöld, garðverkværi, berjatínur, gamlir hérna, formar eða já, gömul form og það er bara allt sem er gamalt. Og nú er svo komið að fólk er bara að fara að koma með þetta til okkar í staðinn fyrir að henda því. Ef þú horfir nokkur ár fram í tíman, jafnvel 10 ár, hver er draumurinn hjá ykkur? Draumurinn er að sjá Dalvík sem góðan og eftir sóknarverðan áfangastað á leið ferðafólks hérna landið okkar og áframhaldandi uppbyggingu á sviði ferðamála og atvinnu uppbyggingu. Og ég held að það takist alveg á næstu 10 árum verði Dalvík orðin virkilega vinsæll staður til að ferðast á. Við höfum allt, við höfum náttúruna, við höfum sjóinn, við höfum svo margt að bjóða. Eins og fyrr segir er safnaflóra svæðisins ákaflega fjölbreytt. Samstarf og samvinna hlýtur því að vera lykilatriði í áframhaldandi uppbyggingu þeirra. Það var auðvitað svolítið þannig að við í Þingeyjarsýslum horfðum til þau þessum að vera að gera hér í Eyjafirðinum og sáum það var að virka safnadagurinn og þetta samstarf að tengja fólk saman og þá hérna, fórum við að vinna í því að koma á okkar samstarfi. Þetta er auðvitað bara eins og hér, þetta er stórt landsvæði og margir að vinna einn og einn á sínu safni. Þannig að við tengdum okkur saman í hóp og svo er ekkert svo skemmtilegt að þetta getur svo tengt hópana saman til að gera sama stærri hluti eins og fá fræðslu og gefa út efni og annað. Þannig að, já, þannig að þetta hefur líka sko ekki bara sýnt söfnin í rauninni úthafi, heldur verið okkur mikilvægt í okkar innra starfi. Já. Og á vonandi bara eftir að blómstra og verða meira. Því að með svona sameilu átaki þá náttúrulega getum við líka haft gríðarleg áhrif bara í safna heiminum. Og vonandi þá líka áfram eins og á hérna, menntamálaráðuneytið og svona. Þannig að við getum haft áfrið náttúrulega svona saman. Í næsta þætti höldum við áfram að fjalla söfn og sýningar á svæðinu frá Siglufirði til Bakkafjarðar. Á flakki á 50. Klukkan 18.30 hér á N4. Og svo förður borð, flugstjórinn vinstra megin, flugumaðurinn hinum megin, þeir setta á sig beltin, svo byrjuðu þeir fyrkt á öllu. Og svo gáðu þeir bara í með elsni tískjóðunum og maður sá þá fljúga bara hérna upp í gegnum þakkið. Það var alveg æðislegt og þegar fannst þetta svo skemmtilegt og alveg. Það var yndíslegt. Bakkabræðurnir þjóðþekktu eru víst úr Svarfaðardal sem tilheyrir Dalvíkurbyggð. Hér á Dalvík er búið að opna kaffihús Bakkabræðra sem kallast Gísli Eiríkur Helgi og til stendur að opna sögusetur þeirra ef þessi bíll væri bara ekki fyrir mér. Nei, lokaður!